Халлаан һылыйда даҕаны, күн күөрэйдэ даҕаны, ханна чугастык куорат таһыгар сынньаныахха сөбүй диэн ыйытыыны булан, дьэ, көрдөөһүн саҕаланар. Онуоха соторутааҕыта биһи дьиэ кэргэнинэн үс оҕолорбутунаан олус табыгастаах сынньалаҥҥа анаммыт сири буламмыт дуоһуйа сынньанан кэллибит. Бу Орто дойду диэн куораттан чаас аҥаара массыынанан айаннаан кэлэр куорат олохтоохторо уонна Хаҥалас улууһун олохтоохторо үчүгэйдик билэр иһиттэригэр саҥа сынньалаҥҥа аналлаах дьиэлэри туппуттар. Барыта баар. Оронтон саҕалаан туалет, душ, кухня, иһтээх хомуостаах киһи кырдьык куораттан туох да уратыта суох, табыгастаах, комфортабельнай сынньалаҥ диэн бу баарын билэн кэллибит. Икки этээстээх дьиэҕэ биэс орон, ып-ыраас утуйар таҥас, соттор, туох барыта баар. Онуоха тиийэн баран иккис этээскэ тахсаҕын балкоҥҥа түннүгү аһаҥҥын таҕыстыҥ даҕаны кэрэ да көстүү күүтэр. Урут уруккаттан мин биир баҕа санаалаах этим, утуйан турдум даҕаны уһуктаат дьиэбиттэн тахсааппын кытта мин харахпар, мин далайбар кип-киэҥ сыһыы күөх отунан көҕөрөн көстө турарыгар, ып-ыраас салгын сыйа охсоругар мин оҕобунаан ону көрөммүн астына олорорбор. Онуоха бу икки этээстээх кырдьык сынньалаҥҥа анаммыт биһи дьиэ кэргэммитигэр олус бассар сири буламмыт наһаа үөрдүбүт. Оҕолор дьэ киэҥҥэ-куоҥҥа сүүрэкэлээн, биһи дьиэбитигэр үөрэммит аһылыкпытын бэйэбит астанан, көрүнэн, туох даҕаны ис-испититтэн кырдьык дуоһуйдубут. Кэрэ да айылҕалаах, кырдьык ыраас салгыннаах, киһи дуоһуйа сатыы сылдьан хаамар, оҕолору кытта оонньуур, көрөр, үөрэтэр сирэ элбэҕэ, аттыбытыгар бу хаҥаластар ыһыахтыыр сирдэрэ, ону тэҥэ хаама түһэммит бэйэбит кафелары буллубут, Орто дойду республикатааҕы зоопарканы бачча кэлбиччэ өссө киирэн көрүөххэ диэммит оҕолорго эмиэ дуоһуйуу экскурсия буолан таҕыста. Сылтан сыл биһи зоопаркабыт кырдьыктыыллара да үөһэ-көйүүрэ, чычааҕа көтөрдөрө барыта элбээн иһэрэ олус үөрүүлээх буолла. Мин буоларын курдук отто кырачаан уолбун Алтаны Үсүгэһэр ыттым Майслингабар бу ырыыганы биһиги көхсүбүтүгэр иилиннибит баанаммыт. Оҕобун ото аттыбытыгар сылдьан барытын көрдөрөн, кыра хаһааттан саҥа иһиргэ сылдьарга үөрэтэрбит олус үөрүүлээх биһиэхэ даҕаны. Кини ону тэбис-тэҥи бэйэтин санаатын этэ сылдьар. Бу айаммытыгар кини номнуо эһэттэ ыйын туолан бастакы тииспит дьэ таҕыста. Онон туспа үөрүү буолла биһиэхэ. Бу айаҥҥа сылдьаммын биһи айылҕабыт кэрэтин кэрэхсээн, кыдьык туризммыт, дьоҥҥо аналлаах сынньанар таһымнаах ирдэр элбээн эрэллэриттэн наһаа үөрдүм уонна астынным. Бу кыра да оҕолоох маннык турунаммыт, Дьиэбититтэн туох суратыта суох условиялаах сынньалаҥҥа кырдьык ис-испититтэн үөрэн, оҕолорбутугар бу төрөөбүт дойдуларын кэрэтин көрдөрбүппүттэн кэргэмминээн наһаа үөрдүбүт. Иһирдьэ таһырдьа кытан хономмут, палаткаҕа даҕаны, дьиэҕэ даҕаны оҕолор сыылла сылдьан, үүрэ сылдьан, велосипедтаан, ыраас салгыҥҥа нантыынан, күҥҥэ үөрэн, Кыһыҥҥыга бэлэмнэнэмминэхпит дии. сирин халлаана ханна даҕаны, туохха даҕаны тэҥнэммэт уонна хатыламмат. Бу аҕыйах хонук иһигэр биһиги ыраах-ыраах ынньымыт курдукпут. Атын дойдуга дииллэрэ тугу? Кыдьык ураты сиргэ сылдьан көрдүбүт биһи. Хаһан эрэ манна то биһи биирдилээн күн аҥаара кэлэн сылдьааччыбыт. Ол гынан баран бу маннык ис-иһиттэн туох баар барытын көрөн, ымпыгын-чымпыгын билэн, хоно сытан ынньаммыттыттан үөрэппиппититтэн олус үөрдүбүт, долгуйдубут. Онуоха бу саха халандаара диэн тутууну биһи наһаа сэргээтибит уонна сөхтүбүт. Маны толкуйдаабыт киһи кырдьык ураты фантазиялаах уһулуччу киһи быһыылаах диэн. Ыраахтан көстүүтэ даҕаны бу биһи кырдьык ханнык эрэ остуоруйа дойдутугар, орто дойдуга баарбыт, бу биһи тыыннаахпыт, бу биһи дойдубут диэн киэн туттар санаа биһитини өссө күүһүрдэн күүстээх оҥорон аҕалла. Онон күндү Сахам сирин олохтоохторо, бу орто дойдуга кэлэммит ис-искиттэн, куккутунан-сүргүтүнэн, туох баар санаатынан сынньаныҥ, аралдьыйыҥ, ыраас салгынна тыыныҥ, күүстэ-уохта ылыныҥ, бу дьиҥнээхтии алгыстаах сир. Киһиэхэ анаммыт киһи сынньалаҥыгар, онон бу таһымнаах холобур сынньалаҥы көрдүүр буоллаххытына, эһиэхэ анаммыт эбит. Уонна кыра оҕолоох сылдьаргытыттан куттаныма, оҕолорго манна туох барыта баар. Ону тэҥэ ото дьон барыта куттанара уонна хайда эрэ тохтоторо айылҕа сынньалаҥтан бу оҥоойуктаах буолуо диэн. Онуоха манна олох суох, киэһэ чөкүн киирбитин кэннэ иһин баар буолааччы. Ол да буоллар үөн-көйүүр эһи сынньалаҥҥытын хайдах да буортулуо суоҕа.